How Makamv Guangc Pary. Theidou Mahou Ching khou, Heipou Chara Guangc Tingpu Rang Swnang kai khangchu khou rui lungctam pat khou, chara nunc guay rui Thianluang khou nam swna lungc kan e tw e. Apou Ravpuang khatni Nrabuangc twna ni kawmei ruina, duang keyna makhiang khou chamei how maansei guay ta tiilungclou e tw e. Makhiang Makhel twna kawmei nam khou rui, Apou Ravpuang rui Ramting Kabin, Chaguang Phungning khou patna namsw tiswna how makamvmei guangc, makamv guangc sw kan e tw e. Kumna Apou Ravpuang makamv guangc tu bammei ganv khou pary the tw e. Heikumna Apou Ravpuang kiu neih khat kalau kumtat khang twna katuang lau bam thu kei bu ki, louba biak thangc kiu kandih dui nai bam khwan e tw e. Kandih dui ta howlouna Pou Ravpuang kiu kasui phak phalou kan e tei. Kumna Pou Ravpuang neih khat tang kalau ba khou kiu kandih dui nai bam dat tiam tina kasui phaklou dat khwan e tw e. Kumna Apou Ravpuang kiu mi kandih dui kalau ba khou kiu how dat tintiam timei thu, kamei hei mi kandih dui ta kiu pirang kaninglou the tw e. Kumna neih khat kiu mi kandih dui hei tabuina nai cho twna swbakna zauc bu ki, kalung khou ngasatna maansei banzung dinamei nai bam khwan e tw e. Kumna Apou Ravpuang kiu mi nganana maansei banzung dina ta kiu napthu bauhmei bauh tuang titulou tiki, dailuai luaina dai pat khwan e tei. Heikum pui ganv khou hei Apou Ravpuang makamv guangc rui meic guayna ta mi kandih dui khou rui patmei maansei ta ti hei akumhna kazanc phoulou khu to twna than pu the tw e. Heikumna meic gaymei rui mandaw the. Kamei thu, bubou thu, laeng thu, khatni kandih dui khou rui puan pat tuang de. Kumna kazanc hei Bulaengpu twna phoulou di kho twna sana phoulou khwan the tw e. Heikumna Apou Bulaengpu hei kapumc tanna khatni gaanv chadingna saengcthau dai pat khwan the tw e. Kumna Apou Bulaengpu rui sa khwan the, ai ta thu how makamv guangc tu kandiu khang twna Apou Ravguangc rui kandih dui khou tiipat tiipuan patlou tuang the. Kumna ai how makamv guangc bam laa khang di the twna sa khwan the tw e. Mi kumna sa tina meic guayna kiu Apou Ravpuang daeng thu guang tangc lana lat bam tei phungcthaulou khwan the tw e. Mi lat bam phungcthauloumei thei layna Pou Ravpuang ruina sa khwan the, Heipou Tingpu Rang Swnang kai khangchu chakna lungctam patmei kanungc ruina ai ta thu how makamv guangc tu khang twna dingkeilouna bam tuang di the. Kumna ai lu lat kachap kariak kaguayna chamlouna thay ngam bam tuang di the. Mi kummei lat Apou Ravpuang ruina sa khou, Pou Bulaengpu ruina Apou Ravpuang ta sa khwan e, Pou Ravpuang, nang ba lei tei lapa zauc kho twna sa tina, Pou Ravpuang kaba lei lapat khou, Apou Bulaengpu kabangc khou napgum sinna, Apou Ravpuang balei tei pinpatlou tina, apou Ravpuang kiu lasa pat ngam makna bam khwan e tu e. Kumna zaeng nei khat zaeng nei nai tang kiu Pou Buliang khou sa dat khwan the tu e. Asei aniu meic guayna apou Ravpuang daeng thu tat datna thow rui how mak khang tuang tu khang cho twmei than siang dat kho. Kumna meic guayna kiu apou Ravpuang daeng khou guangna than dat khwan the tu e. Pou Ravpuang le, arammei how mak khang tuang kiu thow rui tu khang, apou Ravpuang rui tu khang ni, kum makna apou Buliang pu rui how mak khang guang tu khang cho twmei nang rui sa than tow tho. Kumna Pou Buliang pu rui how mak khang guang tu khang cho twna than khwan the tu e. Mi lat bam than pui ganv khou Pou Ravpuang ta tei apou Buliang pu ruina kabalei kathang patlou ti khou rui lat sadaw ngam mak tina, silauna akhat ta kakang katun tina, ai e, ai e twna ra timei thu meic guayna rui ning the. Pou Ravpuang rui Pou Buliang pu hei how mak khang guang tu kandiu khang chulou the tu tina, ai e, ai e twna meic guayna pam khou heikumna ra bam tuang the twna laalou the. Kumna apou Buliang pu hei apou Ravpuang guang bam tei asutna how mak khang guang tu dat khwan the twna mi pary khou rui thaylou the. Apou Buliang pu hei how mak khang guang the twna bamna how mak khangmei nunc guay ta kamei rui phengzauna bam khwan the tu e. Kumna how mak khangmei nunc rui sa khwan the, arammei how mak khang guang khang kanow phu di kho twna sa khwan the tu e. Kum e tiki how mak khangmei rui sa khwan the, apou Buliang pu hei maansei ra mak ge, kamei thu bu thu, laeng thu, kandih dui khou rui puan pat tuang de. Kumna Pou Buliang pu thu ra de twna how mak khang twna nunc kiu Pou Buliang pu kai guang khang ping e twna sa ding e tei. Kum e tui thei, heiram guang apou Buliang pu khang now phu di kho, na phu di kho tui tei, kanap bing kazauh bing khatni kanap bungc kazauh bungc suangcthau la, bang puanc la, bui puanc la, heiram guang Pou Buliang pu khang kiu nowna khang phutat khwan the tu e. Kumna now phutatmei kiu nei pat nei kailou liang ruang tatna luang sap chanei tachat phu khwan the tu e. Kum e tiki apou Buliang pu now khang phutow mak khe tu e. Kumna duikhuay duithuay chanei tachat tatna phu kei tiki twna kalun gaymei, kabiang tourou zih gay tuang, kasam phuam gay tuang, zay changguhlouna duikhuay duithuay khou dungc bam khwan e tu e. Heikumna mi twna duikhuay lu, duithuay lu, kasam phuam patna changguh bammei ta kiu apou Buliang pu now khang gay the twna kakaidai khou laguang khwan e tei. Mi duithuay lu ta kiu kakaidai laguanglou tiki, taanv ni taanv mak, kanap kazauh minthay makna bam, kana pou lu ni puan mak. Kabaanv kanei kakhu, kakhu but kak khou tiaplou la, kasam zay changu lou la, lasa mak, lusuan mak, duangc changu thang thang, changu zingzing, kataanv karui, taanv thay makna bam, kaphey kalang taanv thay mak, kadui khunc chaeng thay mak, thingriam chaeng thay mak, kalau chaeng ni thay makna bam khwan e tu e.